Haya, zidi. Unaenda na tunapika. Chakula hata imeiva, ndio imeiva. Hapana. Kuja kutoa hizi vumbi, at least unasikia mvua inanyesha. Unatoa, si tuko nyumbani, unatoa vumbi ya nini? Nilifikiria hata unaenda nyumbani. Hapana, nilikuwa tu nataka kuguza viatu. Unajua huku kuna kuoga na mambo. Yaani kuna kuoga safe. Ni safe kabisa. Ndio mtu anaingiza kwa nyumba. So unaona nyumba ni safi, unaweza haribu. Naweza haribu. Tuache nisiingize. Ndio nilikuwa tu nataka kuingiza. Sasa tu niingize. Sawa. Acha nikuwekee. Na ziko wapi? Acha nikuwekee zimeiva. Taka tu moja. Niwekee tu kidogo. Sawa, taka tu moja. Bibi kwa ndio chakula. Kaja. Bana. Ndio mimi. Karibu. Sawa bro. Nipe tu mdiku. Sawa, asante. Asante sana. Karibu. Asante.